Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's pray the Jubilee prayer. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity, enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po, ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Mark Anthony M. Torrecarion. Tumula kayo, ulining banal ng lagyo, busdan lang tumula ring sablang sasamba king Gino, panintunan nye ing Gino at ing sikanana, ing pamagdulap king Gino, eyo sa kakalingon. Kilagin iba ang puning anak ang puning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumantabe kekayo. At kaya antimurin. Mayapayabag po kekayungan. Mayapayabak po among. Balang aldo, balang penandit ing Diyos, pakilala na ing kayang sarili. At impam kalala ng Diyos ing kayang sarili, apatatuanan tayo sana lalong-lalo naging pamipasyagtamo kaya karingaliwa. Si Santala Pangini din kaya katamong kasalanan bang maging karapat dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Ikang may tuburan ban pakayapan mula ring palpikasalang sisisi Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikan dinatang bamo lang ausan sumisi ring makasalanan Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wananing iba. Bana kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamot kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katamo sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo, pagparalampumi king pakalulu mo, king ikaming talasuyo mo, amagbalik lubke ka king mataktak apamanisi, at magsane karing maya padapat, mirinan kaming pamagparati king katapatan, karing kautusan mo, at miras kaming alang kasasagkulan, karing pagsadyan ming kapag masusyan, ning pangakabos mi. Itiyadon mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pamag-ari kambemo, king kameto nga ning banalay Espiritu manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Exodo. Kanita nga na ning Ginoo kang Moises, mamaligwa ka at kuldas na ka, uling ding kabalen mo, aliwal mo ibat Ehipto, mikasalala at sikwil dako, kalalagwara ni manggilutan ning dalan at ildo kong tuntunanda, ginawalang metong atoro king gintong linasora, simbande at dininan ayin sakripisyo. Sasabyanda king itakanu ing Diyos da, amilwal karela king Ehipto. Baluko nung nula anti pangasya sa buntok ding taong deti, inyapaboren mo na akong ngeni, mua ko karela at paten ko la. Pero ika at ding lahi mo, gawanda kayong metong amarangal abansa. Dapot, menigapuyay Moises king ginong kayang Diyos, nga na. Ginoo, o ba't mua ka kaniting sarili mong balen, aliwal mo king Ehipto,
king kapamilatan na ning marugol mong siganan at upaya. O ba't dinan mo lang pamikatagon makasabi ding tao Ehipto, kinginya liwal mula mo Ehipto, ding memalen mo, uling buri mula palang paten, at lubusan gisanan ka rin kabundukan. Kalingwan mo na ing mwa mo. Aplakan mo ing loob mo at emo sa papagpaking balen mo, ing antikaniting kasiran. Ganakan mo la ring talasuyo mong di Abraham, Isaac at Jacob. Ganakan mo itang masusing pangakong binye mo karela, king dinan mo lang lahing kasing dakal daring batuin king banwa, at king babye mo karing lahi da ing sablang gabon ape ngako mong pabandi karela, king kapilan paman. Inyamig bayo yay isiping Ginoo, at ena na pepagpa karing memalen na ing kasiran abela ng ipagpa karela. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Karen king Horeb, ginawa lang metong abiserong baka, at iting larawan apinandayan, yaing karelang simban. Pekili bere king Diyos sa mayupaya, king larawan ng baka, adikut ing kakanana. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Keling one day Diyos amigligtas karela, kapamilatan ding mayupaya ng depat karin Ehipto. Tunay makapagmulala ing depat na king bansang ito, at king dayat malat daring timbu, makapangilabot ing pesari na. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Binalak na lang, paten na la, dapat imoises sa talasuyo na, tinala kadya, ban mamilatan para karela, at enabelaos ng Diyos, itang karela, buri ng ipagpa. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing amano ning Dios, iya ing bini, Kristo ya ing talasalbag bini, ding sablang lumapit kaya, miela manggaman king alanangga. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing Ginoo mantabe yake kayong, At keka ang timore, pamamasa kimayap abalita agpanggang San Juan. ligaya keka o Ginoo. King panawon na ita, Jesus nga nakare Hudyo. Nung ako ing patutu tungkol king sarili ko, ing pamipatutu ko alang kabaldugan. Dapot ating aliwang patutu tungkol kanako, at balo ko king tutu ing sasabyan na tungkol kanako. Pepadala kayong tubod kang wan, at pepatutuana na ing katutuan. E ulining kailangan ko ing patutuning tao na sasabihan ko iti, ban miligtas kayo. May ngari ang sulong milalablab ihuan, at maslagya, at biriyan yung matula kayong sinaguliking aslag na, ating pamipatututungkol kanako, amay git kim pamipatutunang wan. Ilapin ding dapat, aparapat na ningib pa kanako, akanako namang daraptan. Iladeti ring patutu kanako, king ing ibpa, yung mitubod kanako. Ing ibang mitubod kanako, ya mismo, patutuya naman tungkol kanako. Eyo padimdam kapilanman ing siwala na, at eyo paikit kapilanman ing itsura na. Alalang lugal king puso yuring amano na, uling kayo bisang maniwala kin tinubod na.
sasaliksikan yu la ring kasulatan uling isipan yu, king kareti yu atoklasan ing biye alangang nga dapot deti ilakabud ding patututungkol kanako. Makanyan man, kayo bisang lumapit kanako ban, may kabiye kayo. Aliwa ing kapuryan daring tao ing pagnasan ko dapot balura kayo, balu ko king ala kayong lugod king Dios. Di natangko king lagyo ng iba ko dapot, eyo ko buring tanggapan. Nung datang niya ing aliwa king sarili ng lagyo, tatanggapan niya. Makanano kayong makapaniwala, ngening pagnasan yung tanggap kapuryan, iba't karing tao. At eyo pagnasan ing tanggap kapuryan, amanibat king bukod mong Diyos. Eyo isipan king ako ing mandalum ke kayo king iba. Moises apanaligan yu, ing mandalum ke kayo. Nung maniwala kayo kang Moises, kailangan sana ing maniwala kayo kanako. Uling sinulat ya tungkol kanako. Nung eyo panwalan ing sinulat na, makanano kayong maniwala karing amano ko. Kapatading mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Pasibayo po, mayapayabak ke kayungan. Marakal aparalan, ban kanita, akilala taya, at apatutuanan taya, ing Diyos. Kareng malambat henerasyon, ne? We tried to know more about God. Pero madalas po ding mapilan kay katamo, instead of deepening our relationship with God, instead of trusting more in God, bala mo tatabang tamulob king Dios. Inyasat importante kanyan, no makanano tayang pakibaluan ing kakatamong Dios. Makanano tayang apatutuanan ing Dios. Do we need still more evidence to prove the existence of God in our life? To prove the presence of God in our life? Well, what we can do, yapin po ing we establish a relationship with Him. Po wari, king metong relasyon, it's not the end in itself. Sometimes po, tang isipan tayong relasyon, okay, ila na balo daning metong at metong. But a relationship is a growing in nature. Buri nang sabyan, po tang atso kayo king metong a relasyon, karin nyo mas ababalo yung metong at metong. Karin na mo pong miyasawa. Ale, inya po may gumpisa kayo may karelasyon. And now you are still in relationship. It's very far different the moment you encountered each other. Comparing it now, you've been 25 years, 30 years together. Inyasat yan mo rin po yung masanting tamong gawang template. Bang kanita, mas akilala tayo, mas abalo tayo, at mas apatutuanan tayo ng Diyos. The only way, well, we can subscribe to different means. We can search. Yan po, very technical na nga ning gana, highly technologically advanced to gain more knowledge of something. But it is not enough to know more about God. At impeka-epektibong paralan, yapin po ing pamiyugnayan tamo king Diyos. Po tangating kang ugnayan king Diyos, karin mas akikilala. And you can have the conviction bang patutuanan me ing Diyos king kekambing. Yan pong panahon ng Kwaresma, God is giving us time to know Him more. Pero eya mo pakibaluan ng Diyos. Pero nano maning ababalo tamo king Diyos, yamo rin po sanang apapasyag tamo at apapakilala tamo karang aliwa. May our intimate relationship with God give us more knowledge about Him. And this knowledge should lead us in teaching others about our Savior. Well,
easy actions, stay with Him. Be in a relationship with Him, always be with Him. O yan ang ating relasyon king Dios. Makanano tang manatiling ating relasyon king Dios, pamangadi. You are with God. Pamanyimba, you are with God. Pamanyapat mayap ka reng aliwa, acts of charity to others. You are with love. You are with God. Amen. Talagad tama po. Kapatad, ing sablang mayap magmula king Dios, manalangin takeya para ka ring sablatang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilog ayato. At nga tama pong manalangin, Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para ken Santa Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasan ning Ginoo, laganap ya karen sablang bansa at mamungang labis-labis, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para kareng pamuntok ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon keng obra, mamunga sanang meto nga bayo, at maslag alipunan, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para kareng daralan kasakitan, ing karela sanang kasakitan, magobrang anting pataba at papamunga na lang mitmong tula, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para kaya katangan, kapilan man sana, eta magselos o mangandiriya kareng aliwa, muning magobra tamong mitmong katapatan, keng lugal at titok na kaya katamo ning Ginoo, keng kayang ubasan, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Ngeni, adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Iba, mipaligayan ka nung mamunga ken dakal. Iti sana malalyari ka pamilataning matalikming pamakyagom kang Kristo ang kakanganak at ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, ning metos ikluban uling king kang kaya pantingkap ming tinapay pang mikeka tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri yung Diyos, kapilan mo. Mipuri ka ginon Diyos, ning metos ikluban uli ning kekang kaya pantingkap ming alak ayam pang mikeka, alak ay bat ka ring ubas at pipagalanin tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilan man. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamong dawon, matanggap ya arapanin Diyos, ibang lubos mayupaya.
Tagapanesan ning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, O Diyos sa lubos mayupaya, ipagkalob mo sana kindeting iyampang mikeka, kaniting misa, linisan da ampong patataganda ing mabilog ming pangatawo, banang o baming alabanan ing sablang marok. Itinganadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antipurin. Itasularing puso yu. Makatas na lo king Ginoo. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man o Diyos, iba, amalugod ampong maganaka, paulining pasakit mi king katawan, lulupigan mo yung marok ming kayungyungan, tatas mo la rin kaisipan mi kaya katatayran mo kami king mayap layon, pagkaluban, galal king kapamilatan ng Kristong ginumi. King kapamilatan na mo ring Kristo, ring kekal danding anghel ang pangupaya ning banwa popurian ang pang sasambanda, ing kamala ning ligaya mo urini tabustan mong milawuk laking karele ring siwala mi, ngeniking kapakumbaban para ngalanda ka at ngamingan pupure. Banal, banal, banal yaing Ginoo, banal, banal, at mayupayang Diyos, mipnuyeng banwa, mipnuyeng yato, kingkekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapaladyaing daratang, king lagyuning Ginoo, mapaladyaing daratang. Mapaladyaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapin ing banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinita panigapum. Tugtog ming espiritu mo antimo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanalat para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Iyesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan yat bayu na kusang lubdinawon ning biyena, king pamailasa ampong kamatayan, kinuha ning tinape pasalamatan na katpinuri, iraso ning tinape, dinwang na iti karing disipulo ng ana. Kuwanan niya iti kayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, kinwana yung kalis, pasibayo, pasalamatan na ka, at pinuri, dinwang na iti kareting disipulon na ngana. Kuwanan niya iti kayungan, at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya, kung daya ning bayo ang pongalanganggang tipan, amibo para kekait para karing dakaw, para king kapatawaran da ring kasalanan, daptan niyo iti kimpamigaga na kayo, kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, layon pupurian, uling king krus mong banal,
linigtas maing yato. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. Inyang ngayon kaganakan mi o mapamakalulong ipaing kamatayan ng pong ing pangasubli ng mebye darawon miyak kaya kay ting tinapening biye ating kalis ning kaligtasan langin ming pasalamatan keka ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo keka. Ikamingan sana misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o iba ing banal kapulungan mo ang makalaganap king meto yato ban mi ganap yakin lugod kambe ng Francisco yung Papa mi Florentino yung kakaming arsobispo pasyan yung kakaming obispo yung merito ding sablang pari lalong lalo na tina Father Noli, Father Meg at Father John Paul ding sablang diakono ding sablang susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman din kapatid mi, minuna ng pepainawa kimpihong kapanayan, kimpangasubling mebye, kimpakalulu mo, idala mula ding sablang mayango na biye, ketang masalang harapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat, magkamit king biye, alanganggaban kambening na Virhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambening na apostol, ding sablang banal, ami bibiye kalugod-ugod keka, king kekaban ding panawon. Apor yan ang pong apaligayan dagasana king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatana kambena ang pong kaya kagum ning banalay Espiritu sablang parangalampon ligaya keka o Diyos ibang lubos mayupaya manggaman king alanganga. Amen, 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 amen. Mitmong kapanaligan king Diyos ipa mawustangan kaya Ipami, hayat siya misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. May pamintuan ni mo ket desulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldongeni, hampon ipatawad mo kaya kami ring salam kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaw kintokso, nun ikabos mo kami king Marok. Ikabos mo kami, king sablang Maroko, iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasaupaning pakalolo mo. Mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kapang panayan ng pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mitnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling keka ing kayarian ating kayupayan, ampon ni ligaya, manggaman kingalananga. O Diyos, sa iyong paming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, mula sana babalikdan din kasalanan mi, nune ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal kapulungan mo, layon meng pamayapan ang pong pisan metongan, agpang king kaburian mo, ikang mabibiye ang pong magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabe sana kapilan man, kaya kayo. At keka antimorin. At ngayon po'y pagkalubtamo ing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Diyo, ing kordero ning Diyos, ning milalakoking kasalanan ning yato, nuwan na ring mayawos king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga mano mo, kumayap na ako. Antiya kaniti ing bayong kasunduan, agawan ko karing memalen ning Israel.
Ibili ke ing kautusan ko, king mabilog dang pangataw, at isulat kay ti karelang puso. Ako ing maging karelang Diyos, at ila naman ning maging memalen ko. Manalangin tamo. O Ginoo, paniga pumikeka, kindeti sanang misteryo, gimpanan mi tinggap, makalinis lake kami, pagkalubmasana ing kaligtasan mi, ing sablang pamikasalaban, ing pamanatili ming malinis sa konsensya, pangayintuliran ming lubos, ing mirakayanan king ligayam mo, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabe yake kayo. At kaya At antemoren. bendisyonan na kayo ni malugod at mayupayan Diyos, kilagyo ning iba, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing ni samidawon ne, omen ako, king kapayapan. Salamat, King Dios.